Oh ya, Hurricane saja. Bagaimana kalau Hurricane Sonic saja? Hurricane? Apa artinya? Itu artinya badai. Ah, kalau begitu sama dengan Cyclone. Iya, karena kalian bersaudara, cocok kan? Hurricane Sonic. Ngapain dong? Hah? Ngapain? Ganti motor mainan nggak bisa sih ya. Belum. Liatin yang lain bukan spare partnya gitu kan. Menang om. Hah? Alat Yakin menang om? yakin lah. Mini 4WD itu adalah kecepatan. Udah kan? Apa itu, Kak? Punya gue ya?
Ya. Ah, kebanting terus kan di sono. Kejar Sonic. Wah, apa itu Kak? Ini ya?